Mari kita mendengar, memahami dan menjawab pertanyaan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Afahasibtum annama khalaqnakum 'abathan wa annakum ilayna la turja'un. Yang bermaksud, adakah kamu mengira bahawa kami dan kamu begitu saja? Padahal kamu biar dipanggil balik bertemu menghadap kami di Allah. Adakah kita merasakan bahawa kehidupan kita di dalam dunia ini hanya kepada untuk hidup, bersuka hidup, makan dan minum dengan sepuas-puasnya, memuaskan hawa nafsu dengan sepuas-puasnya, kemudian menghadapi hari kematian. Sama ada sudah ada pengira dengan hari itu saja. Kita menjelaskan bahawa seluruh diri kita ini adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur pada kita dengan segala anggotanya. Bumi tempat kita berpijak, langit yang menaungi kita adalah diri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyawa yang menggerakkan tubuh badan kita, segala anggota organ indera kita, mendengar, melihat, bercakap, merasa keselamatan, berfikir berakal, semuanya diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan segala rezeki yang kita nikmati, makan minum kita, pakaian kita, rumah kediaman kita, kemudahan perjalanan kita, semuanya daripada pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekiranya Allah tidak memberi apa-apa kepada kita, bukan sahaja kita dia ada di atas muka bumi, bahkan kalau hidup pun tidak boleh berbuat apa-apa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya meminta supaya kita bersyukur kepada Dia dengan mengabdikan diri kepada Allah, dengan makna memperhambakan diri kepada Allah yang menjadi pertama manusia dijadikan. Firman Allah Ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku jadikan jin dan manusia malaikat supaya mereka itu mengabdikan diri kepada Allah. Dengan makna menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan melakukan ibadat roh dan jasad melalui sembahyang yang dimatikan, doa dan zikir, tasbih, tahmid dan takbir, bersumpah dengan nama Allah, dengan makna menghamdilkan diri kepada Allah secara roh dan jasad, menunaikan ibadat dengan harta beliau, mensyukuri nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, memakan yang halal, memakai yang halal, mengambil dengan cara yang halal. Allah Subhanahu
menetapkan garis panduan dalam kehidupan dunia ini. Dalam surah yang pendek daripada Al-Quranul Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian. Malaikat orang-orang yang beriman, yang mengerjakan amal yang soleh, yang berpesan-pesan dengan kebenaran, yakni dengan perkara yang benar, yang betul, dan berpesan-pesan supaya bersabar, yakni menghadapi dalam ujian hidup di dunia sebelum meninggal dunia. Seluruh manusia dalam kerugian di dunia dan di akhirat. Sekiranya dia mengisi umurnya, mengisi masa mudanya, mengisi masa sehatnya, mengisi masa lapangnya dengan empat perkara yang tersebut. Beriman, menghadirkan amal yang soleh, mengikut perkara yang benar, dan berpesan dalam perkara ini, bersabar dalam menghadapi ujian dan mengikut perkara yang benar. Iman adalah asas kepada semua amalan. Beriman kepada Allah, beriman kepada ajaran yang dibawa oleh Rasul melalui kitabnya, beriman kepada perkara yang baik yang tidak dapat dilihat oleh manusia, dosa dan pahala. Beriman kepada adanya hari akhirat, hari pembalasan. Beriman dan kepercayaan kepada rukun-rukun iman seluruhnya adalah asas kepada amalan yang soleh. Sekiranya seseorang itu melakukan perkara yang membatalkan imannya, maka semua amalan yang soleh, amalan yang baik ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Firman Allah Ta'ala, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Demi sesungguhnya, sekiranya engkau sendiri wahai Muhammad, engkau sendiri wahai Muhammad, aku dari orang lain. Sekiranya engkau sendiri wahai Muhammad melakukan perkara syirik yang membatalkan iman, diwahyukan kepadamu dan Rasul yang lebih dulu daripadamu, sekiranya melakukan syirik, perkara yang membatalkan iman itu, maka terhapuslah amalan kamu. Dan di akhirat nanti kamu termasuk di kalangan orang-orang yang berguna. Allah memberi amaran kepada makhluk yang paling dikasihinya, makhluk yang paling mulia, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya orang yang paling mulia, yang paling dikasihi oleh Allah, melakukan perkara syirik yang membatalkan iman, semua amalannya disalah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setiap orang Islam dan beriman hendaklah menjaga hidupnya, menjaga perbuatannya, menjaga hatinya, jangan melakukan perkara-perkara yang membatalkan imannya. Kerana adanya perkara yang membatalkan iman itu,
untuk mengerjakan amal yang baik. Allah memerintah malaikat menulis satu pada. Setelah dia mengerjakan amal yang baik itu, diberi sekurang-kurangnya 10 kalimat. Ada yang dikaitkan sehingga 700 kalimat. Dan ada yang tidak terhingga padanya. Allah merupakan amal yang soleh itu dalam berkait hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hubungan baik kita dengan Allah mengerjakan perkara yang disuruh, meninggalkan perkara yang dilarang, yang melahirkan sifat takwa yang menjadi martabat dan harga diri manusia. Mengajukan amal yang baik dengan diri kita sendiri, memilih makanan yang halal, meninggalkan makanan yang haram, memakai pakaian menutup aurat, tidak mendekat aurat. Kerana perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, menggunakan kendaraan, membuat rumah kediaman dengan harta yang halal, menolak harta yang halal, mengadakan hubungan yang baik dengan anak istri, kaum keluarga seluruhnya, dengan jiran, termasuk dengan manusia seluruhnya yang Islam dan bukan Islam, termasuk memakai binatang yang perlu dilakirkan, menanam pokok yang mendatangkan hasil kepada manusia dan binatang. Semuanya adalah amal soleh diberitahu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya kehidupan di dalam bermasyarakat, bermuamalah, berpolitik, bersosial, semua amalan ini dikaitkan dengan amal yang soleh sehingga dengan mengikut perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah Allah menyebut di dalam Al-Quran Al-Karim bahawa siapa yang tidak mengerjakan amal yang soleh dengan mengerjakan amal yang jahat, sama ada amal yang jahat itu dalam hubungannya dengan Allah, meninggalkan perkara yang wajib, tidak menunaikan sembahyang 5 waktu, tidak berpuasa Ramadan, tidak mengerjakan haji walaupun mampu, tidak menunaikan zakat harta, tidak menambah kepada anak istri. Sekiranya melakukan perkara ini dimasukkan di dalam kitab amal yang jahat pada hari kiamat. Dan lakukan juga mereka yang memerintah manusia dengan baik dan mereka yang menyokong yang boleh itu akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat. Tidakkah Allah berfirman di dalam Al-Quran Al-Karim, "Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakun minal musallin." Mereka bertanya kepada ahli neraka, apakah yang menyebabkan kamu masuk dalam neraka ini? Mereka menjawab, kerana dalam kehidupan dunia dulu kami tidak termasuk di kalangan orang-orang yang terbaik. Allah Ta'ala juga menyebut di dalam Al-Quran, "Wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakum nar." Jangan kamu cenderung kepada orang-orang yang zalim, nanti kamu akan ditambah oleh api neraka. Menunjukkan bahawa seluruh kehidupan kita ini akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semuanya akan dicaci oleh malaikat, ditulis dengan tidak ada salah sedikit pun. Dan Allah Ta'ala memberitahu
supaya manusia bertaubat. Kedua umurnya berbalik sedang sampai Allah. Kedua langit dan bumi, timur dan barat, Allah berikut pintu taubat. Setelah matahari naik dari atas, Allah berjanji kepada orang-orang yang beriman, sekiranya dia datang menghadap Allah, memohon ampunan dosa yang banyak sepenuh bumi dalam keadaan dia beriman, dan saya Allah akan datang kepadanya dengan keampunan yang sepenuh bumi. Inilah firman Allah yang wajib kita terima dengan bersyukur, dengan mengajarkan amal yang saleh. Oleh kerana Allah menguji manusia dalam kehidupan dunia ini, dengan adanya pertarungan di antara benar dan salah, di antara Tuhan dan manusia, di antara akhir dan saleh, sudah ada menghadapi iblis. Ibrahim alaihissalam menghadapi Namrud, Musa dan Harun alaihissalam menghadapi Fir'aun, Muhammad SAW menghadapi Abu Jahal. Sehingga hari kiamat pertemuan di antara benar dan salah akan berlaku. Maka kita diuji dengan perkara yang benar. Allah mengajar kita al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Yang benar dari Tuhanmu, jangan kamu termasuk di dalam orang yang telah binasa. Firman Allah Taala, "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dzalika khairun wa ahsanu ta'wila." Maka dikatakan yang kamu berpegang bersih paham dan sesuatu tidak. Maka kembali kepada Allah dan Rasul, Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk menentukan mana yang benar dan mana yang salah. Itulah penyelesaian yang terjadi. Sekiranya kamu sungguh-sungguh beriman kepada Allah dan hari akhir, oleh kerana kita menghadapi kekeliruan dalam kehidupan dunia ini, semua kuah dan kumpulan mengaku masing-masing adalah benar. Bukan pada kita mengatakan Islam itu benar, Yahudi, Kristian, Majusi, seluruh musyrikin, termasuk iblis dan syaitan yang tetap mengatakan dia itu benar. Menyebabkan manusia menjadi keliru. Keliru itu bersesat-sesat di antara satu sama lain. Dan kita ada berdoa pada tiap-tiap rakaat sembahyang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada engkau membela Nabi SAW, dan ada engkau kami meminta pertolongan wahai Tuhan. Tunjukkanlah kami jalan yang betul, jalan orang-orang yang telah engkau menikmati atas mereka, bukan jalan orang-orang yang diberkati atas mereka, dan bukan juga jalan orang-orang yang sesat. Sesungguhnya dalam menghadapi ujian kehidupan dunia, kita didorong oleh hawa nafsu yang inginkan kejahatan, inginkan maksiat, inginkan kemungkaran, inginkan kesesatan. Kerana perkara yang mungkar, maksiat dan sesat dihampar dengan perkara-perkara yang menarik oleh nafsu. Perkara yang benar dipuji dengan perasaan tidak sehat. Menghadapi berbagai kesusahan, hawa nafsu dan keadaan kritis,
maka kita disuruh bersabar dalam menghadapi ujian kehidupan dunia. Sehingga kita menyelesaikan umur kita dan bertemu dengan Allah, mari kembali kepada Allah, dan kali pertemuan yang kembali itu menjadi kali yang paling bahagia kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal ibadah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أو أمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. Dan kalau kita penduduk sesebuah kampung negeri itu beriman dan bertakwa, nah akan diukurkan pada mereka berkat yang turun dari langit dan keluar dari bumi. Tetapi kebanyakan mereka membohongi, tidak percaya, lalu kami jatuhkan mereka hukuman Allah dengan sebab takut yang mereka berputuskan. Adakah penduduk sesebuah negeri itu merasa aman dan selamat? Sekiranya dapat memberikan hukuman kami, dia kembali ketika mereka tidur. Adakah mereka merasa aman? Atau bila mereka mulai keluar sebagai dan maksiat dan lembut? Allah menurunkan bencana di waktu pagi ketika mereka sedang bermain dan bersukaria. Adakah mereka itu merasa aman dan selamat dengan hukuman Allah? Maka tidak harus merasa aman, merasa selamat dengan hukuman Allah itu. Malaikat oleh orang-orang yang rugi kehidupannya di dunia dan di akhirat. Barakallahu fi fil kitab was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hikmah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim.